Mae yr ysgwrn a'r tirwedd o'i amgylch o yn le hollol o didog. Mae'r golygfeydd yn berffaith, mae'r teimlad da chi'n gael yma yn gartrefol ac yn gynnes. Mae o'n brofiad gwych cadw dod yma. Glaineden dwi yn dod o bentra Trawsfynydd yn wreiddiol. Dwi wedi cael yn magu, yn rhan o'r ysgwrn rwsyd. Mae'r ysgwrn wedi bod yn rhan pwysig o mywyd i o'n i'n yn yr ysgol gynradd, o'n i'n ysgol gynradd Bro Heddwyn yn y pentra, a wedyn yn gorffan ysgol uwchradd ac yn penderfynu dod yma i weithio, a mae wedi bod yn brofiad gwych bod yma. Dwi wrth y modd yn mynd yma a mynd â bobl ar deithiad tywys o amgylch y tŷ. Mae o'n arbennig o deimlad. Mae bobl yn cyrraedd yma a'r cynnwrf sydd gan bobl i gadw i mewn i dŷ Heddwyn am y tro cynta. Mae hynny'n brofiad arbennig. Y peth gorau ydy mynd drwodd wedyn ac agor y drws i stafell y Gadair ac a gweld bobl yn gweld y Gadair am y tro cynta. A mae hwnnw'n brofiad o byth gofiadwy bob tro mae rhywun gwahanol yn dod yma. Mae bobl wedi clywed bod y lle yn le arbennig, ond munud da chi'n dod yma, da chi'n ei deimlo fo, mae yna rhyw gynhesrwydd neis o fod yma am bod yr ysgwrn wedi cael ei gadw fel ac y mae o dros y blynyddoedd i gyd. A hefyd mae yna rhyw deimlad arbennig o feddwl am rhywun ifanc ofnadwy Heddwyn yn gadael rhywle mor brydferth a Trawsfynydd a'r ysgwrn yn fan hyn. Mae o'n bwysig, dwi'n meddwl, mae o'n ganolog achos mae o'n rhywbeth andros o bwysig yn hanes ni. A hefyd mae'r ysgwrn a'r parc ei hun yn annog hynny. Mae yna sesiynau yma sydd yn annog yr iaith Gymraeg. Mae yna lot o bethau pwysig iawn sydd yn digwydd yma, sydd yn gymorth i bobl lleol. Mae'r ysgwrn yn fwy na cartrau Heddwyn. Mae o'n fwy na tŷ ffarm yng nghanol y mynyddoedd. Mae o yn symbol o gymuned, o glosrwydd, mae o yn rhywbeth agos at galon pawb yng Nghymru.